Hola a todos, en este video ponemos a prueba la mini lavadora portátil que está causando sensación. ¿Es realmente tan práctica como dicen? ¿Funciona en espacios pequeños o estando de viaje? Te lo mostramos todo en este review detallado. Descubre cómo esta mini lavadora puede ahorrarte tiempo y dinero, olvidándote de las lavanderías. Ideal para estudiantes, viajeros y personas con poco tiempo y espacio en casa. Te dejo el enlace de afiliado en la descripción. Si te gustó este video, no olvides darle like, suscribirte y activar la campanita para no perderte nuestros próximos reviews.